no te he querido, que no me has amado. Eso ya no importa, tu cumple con irte y todo arreglado. No tengas pendiente, yo nunca he llorado, pues gracias a Dios en asuntos de amor soy afortunado. Cuando quieras irte, tú pones la fecha para despedirte. Yo no tengo pelos para decirte que espero que nunca regreses ya.